Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Sadaqallahul azim, amma ba'd. Para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Ghuru bhâdhân kaulâ, jhughân ghuru padâ ajunan, sè hadir, ajunan Kyai Haji Sirajuddin Zain, ajunan Kyai Haji Lutfi Bahri, ajunan Kyai Muslih Khobir, bân sadhâjâ para kyai, sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir, nyo'on sapora. Dhân kaulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo, secara khusus Bapak Jufri, selaku PJ dari Desa Benarsep, sè kasempadhân mangkèn hadir è ka'dinto tempat beserta jajaran tokoh masyarakat tanpa terkecuali, bân sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin dan ibu muslimat yang hadir. Dâ' ajunan sadhâjâ bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin, haqqul yakin, ajunan èmolja'aghi Allah. Sè partama, ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor ka Allah. È kasempadhân samangkèn, kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong dâlem kabâdâ'ân sehat. Langkong-langkong apolonga kaulâ ajunan alako to'at. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan bânnè coma apolong è ka'dinto bisaos, tapè sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan pagghun apolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah. Sehingga kaulâ bân ajunan èpadhâddhi orèng salamet dâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto, kaulâ bân ajunan anyo'on mandhâr kaulâ bân ajunan sè hadir sadhâjâ èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'atta. Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim. Mandhâr sadhâjâ sè hadir èbhâkta bi' Kanjeng Nabi, sehingga kalabân ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan ta' kèra jeddhing dâ' ka narakana Allah. Amin, Allahumma amin. Bân insyaallah, aslina ghulâ bân ajunan nèka sè salamet bân sè ta' salamet nèka ta' èpangghi. Tapè salamet ta' salamet nèka ampon bâdâ tandhâna molaè mangkèn kaulâ bân ajunan ghi' odi' nèka. Napa tandhâna salamet? Tandhâna salamet nèka sè palèng ghâmpang nèka istiqomah. Toraè bi' ajunan, mon bâdâ orèng ahli istiqomah è dâlem ibadah, maka berarti orèng ka'dinto bi' Allah kèng èpasalamedhâ è akhèrat. Istiqomah nèka malarat. Ibadah nèka ghâmpang, sè malarat nèka istiqomah. Istiqomah nèka malarat. Atahajjud nèka sèra sè lo' bisa atahajjud, jhâ' bisa kabbhi. Bâ' bisa atahajjud bân malem, nèka sè malarat. Entar ka muslimadan nèka ghâmpang. Bâ' bisa entar setiap acara muslimadan bâdâ entar, nèka sè rèpot. Ngajhi nèka ghâmpang, sè malarat nèka ngajhi setiap lastarè asolat. Mangkana, mon bâdâ orèng pas ghellem bisa istiqomah, berarti orèng ka'dinto kèng bi' Allah èkarebbhâghi dhâddhiyâ orèng salamet. Mangkana ajunan kelompok-kelompok muslimat sè hadir nèka, langkong saè mon ta' dâgâ kèng sèdhâ jhâ' ambu jhâ' apèsa dâri muslimatan. Kan empèyan nèka andi' komplok bâng-sèbâng ghi. Nèka cem-macem nèka, bâdâ mèra towa, bâdâ pink, bâdâ konèng, bâdâ biru, bâdâ celleng. La ajunan ka'dinto mon ta' kèng bi' Allah budiyân, pas songkan seppo, ta' bisa ajhâlân, tèghâl la jhâ' ambu, pokok lantar, è ka'emma bâdâ bâ' entar, è ka'emma bisa entar. Apa napa mè' saka'dinto? Ajunan mon andi' kelompok kadhi muslimadan, budiyân maso' sowarghâ nè jhung ghâmpangan polè. Apa napa ma' jhung ghâmpangan? Karna orèng maso' sowarghâ nèka bânnè bi'-kadhibi'. Orèng maso' sowarghâ nèka along-polong. Orèng maso' sowarghâ nèka apo'-kalompo'. "Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara." Budiyân maso' dâ' ka sowarghâ ka'dinto bânnè èpanggil ghântong sèttong, tapè abong-rombong. Dhâddhi mon la andi' rombongan nyaman mangkat sampèyan. Lo' tè'-dântè'an. Èngghi, la empèyan nèka mon la andi' kalompokan nèka ta' osa è akhèrat. Mangkèn bâ empèyan ta' osa tè'-dântè'an panompang, cokop samobil. Èngghi, kan? Apa napa andi' rombongan? La mon la andi' rombongan nèka sampèyan nèka kanto èghibâ bân mobil ta' èpèlè ghellâ'. Dhâddhi empèyan nèka sè mangkat ompamana bâdâ sè ngèbâ ongkos, bâdâ sè lo' ngèbâ ongkos. Supir ta' kèra nya'-tanya'an tèngghu marèna. Empèyan jhâ' ngèbâ pèssè, ta' ngèbâ pèssè pokok la naè' ghâllu. Toron dâggi' ta' ngèbâ, otang, Ka', majâr lagghu'. Tapè kan pagghun èghibâ, kan? Jhâ' sakènga kadhibi' empèyan mon ta' andi' pèssè, ta' kèra èghibâ empèyan. Kèng mon noro' rombongan, makè empèyan ta' asaragaman, makè sampèyan ta' andi' ongkos pagghun èghibâ, nèka ontongnga noro' rombongan. Mè' orèng, jhâ' pao bhâi èjhuwâl. Pao nèka èjhuwâl mon jhuwâl ghântung-ghântung, bâgiyân sè cèlo' èbâlâksak ta' èbelli bi' orèng. Kèng mon borongan napa-napa polè sè cèlo', makè sè lotto' noro' ka Sorbhâjâ, Ka'. Nèka faèdana rèng along-polong. Mangkana jhâ' apèsa dâri rombongan, jhâ' apèsa dâri muslimadan nèka. Kaulâ bân ajunan kor la ghellem along-polong kadhi ka'dinto. Kor la ghellem entar along-polong ka tempat saè, insyaallah ghâmpang kaulâ bân ajunan salamet, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Mangkana bi' Allah bâi kabâlâ dâlem Al-Qur'an. "Innal ladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu, tsumma istaqamu, tatanazzalu alaihimul malaikah, alla takhafu wa la tahzanu, wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Orèng sè istiqomah nèka la bisa ibadah terros-terrosan, bisa alako bhâghus terros-terrosan, maka orèng ka'dinto ketika sèdhâ bânnè keluarga tho' sè arebbhung, bânnè coma keluarga sè entar, malaèkat bi' Allah èpatoron dâri langngè' nèka. Toron malaèkat kabbhi, entar, kèng ghulâ bân ajunan nèka ta' onèng sè odi'. Mon sè sèdhâ nèka onèng. Orèng sèdhâ nèka sètan onèng ko', kan bi' sètan kan èganggu pan sèdhâ ghi. Anapa mè' èentarè sètan ka pan sèdhâ? Manossa nèka salamet ta' salamet tergantung sèdhâna nèka. Mon pas sèdhâna nèka iman kaulâ bân ajunan ngalto', kaulâ bân ajunan makè la alako bhâghus nèka ta' kèra ètarèma sareng Allah, ta' kèra salamet. La orèng sè istiqomah, orèng sè istiqomah ros-terrosan, muslimatan bisa ros-terrosan, ngajhi Qur'an bisa ros-terrosan, sholawat bisa ros-terrosan, ibadah bisa ros-terrosan. Orèng sè istiqomah nèka ketika sèdhâ, sètan arebbhung, malaèkat padâ toron. Dhâddhi, Sètanna nèka ta' kèra aghânggu polana bi' malaèkat èentarè. Napa malaèkat nèka tugassa? Dhâbuna Allah dâlem Al-Qur'an, "Alla takhafu," akoto' è kopèng kananna. "Jhâ' tako' empèyan, yu. Empèyan mangkèn sèdhâ'â. Empèyan mangkèn wafat, kèng jhâ' tako'. Empèyan salamet." Ngallè ka sè kaccè malaèkat, akoto' polè, "Wa la tahzanu." Jhâ' kobâtèr, jhâ' gher-pèkkèran ka dhunnyana empèyan sè èdingghâl, tanana sampèyan èjâgâ bi' ana'na, romana sampèyan kennengnga ibâdâ, lakèna sampèyan abinè polè. Wah, hai. Nah? Ta' nyaman? Bâ' ta' nyaman, jhâ' abinè polè. Nyaman ta' ènggi, Ka'? Iyâ, ta' nyaman. Enten saè, ca'èpon kaka' saè ghi' bhuru. Dhâddhi, mon empèyan sèdhâ, sè lakè' èsoro jhâ' abinè polè. Èsoro noro' sampèyan. Èsoro dâ' remma, mon sampèyan sèdhâ, sè lakè' ta' osa abinè polè, èsoro dâ' remma sè lakè'. Noro' bhâi. Noro' sèdhâ. Ghi' mon sanèka ta' osa empèyan sèdhâ kaadâ'. Empèyan sèdhâ kaadâ', Ka', dhigghâl. Empèyan sèdhâ kaadâ', Ka'. Sènga' ta' karkar ka kobhurrâ empèyan. Sè mon orèng èsoro noro' bhâi. Bu', ta' napa, hokomma dhunnya nèka ampon lastarè ketika sèdhâ, Bu'. Empèyan ta' osa kèra-pèkkèran. Ghulâ messen ka nè'-binè' ghulâ. "Lè', mon engko' matè kaadâ', alakè polè kakè. Èdu'aaghi mandhâr ollè alakè sè lebbi bhâghusân dhi' engko'. Mon sè lebbi ghântengan ta' bisa, engko' la palèng ghântheng." Ta' kèra parcajâ, empèyan. Mon ghulâ èkabâlâ ghântheng, ta' kèra bâdâ parcajâ. Empèyan parcajâ, jhâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Ghulâ messen ka nè'-binè'. Sènga' mon ko' matè ko'. Ghulâ kala' ngabâlâ nèka malè ta' kèra-pèkkèran budiyân. Mon ko' matè kaadâ', kakè alakè polè. Mon bâdâ sè endâ', alakè polè. Bânnè du'aaghina bi' ko', mandhâr ollè lakè sè lebbi bhâghus dâri ko'. Apa-napa dân ghulâ mè' messen sanèka? Napa faidana? Ghulâ matè, binè ghulâ ta' alakè, tè'-dântè'an nèka napa faidana? Moljâna rèng binè' nèka bânnè kalabân andi' dhunnya. Moljâna rèng binè' nèka bânnè kalabân andi' jabatan. Rèng binè' nèka moljâ kalabân andi' lakè. Pasoghi sampèyan, kèng mon ta' andi' lakè. Lèbât ro' bong-embong. Duit, duit. Bhender. Patènggi'i jabatanna sampèyan. Patènggi'i jabatanna. Jhâ' karo dhâddhi bu kalèbun, jhâ' karo dhâddhi bu camat, dhâddhi bupati, la dhâddhi presiden kèng mon ta' andi' lakè sampèyan. Bi' orèng ènyo-nyonyo, yu. Kèng mon andi' lakè, sapa sè ala' pola ghi? Enjâ' ta' soghi, kèng lakèna kerrèng, mara la nyala, mon ta' pèppè', yo. Padâ remma kè pas abinè polè. Iyâ ta' abinè polè dâmma, adâ' iyâ. Otabâ ghulâ matè, binè ghulâ pas ta' alakè polè, apa èkalakowa bi' binè ghulâ? Bâdâ remma budiyân è akhèrat. È akhèrat nèka ta' rèpot budiyân, Bu. Ta' rèpot. Ompama, sapora, alakè empèyan, matè lakèna. Lakè polè empèyan, matè polè lakèna. Alakè polè empèyan, matè polè. Alakè, padâ remma lakèna mè' matè tho', yu. Pola sambi ècekkel bi' empèyan. Pas sampè' 10 kalè, sampè' 10 kalè alakè tho'. Terros budiyân akhèrat lakèna sè kemma masa pas èka-10. Oh, ku ta' laguna Mansur. Salome satu lobang rame-rame bânnè. Dâ' remma budiyân è akhèrat. Budiyân nèka è akhèrat kaulâ bân ajunan bhâkal èpapolong kalabân orèng lakè' ahsanuhum. Sè palèng bhâghus dâri sè 10, napana? Khuluqa, akhlakka. Lakèna empèyan 10 nèka sè palèng bhâghus, sè ka'emma nèka sè èpapolong budiyân è sowarghâ. Rèng lakè' sè palèng bhâghus akhlakka nèka sè palèng ontong ollè sampèyan. Sè laèn ollè bidadari. Lamon sè la ollè empèyan ta' ollè bidadari. Ollè bidadari. Tapè rèng lakè' nèka mon la apolong bân rajâ sè è dhunnya nèka ta' kèra penting ka bidadari. Anapa? Karna sampèyan nèka 1000 kalè lebbi raddhin dâri bidadari. Budiyân. Iyâ budiyân, yu. Mon èbhândhingngaghi mangkèn, iyâ tadâ'. Lo' bisa jhâ' bidadari nèka èterrangngaghi neng kètab. Obu'ung saos, paghâgghâr ka bâna resep nèka. Obu'ung sèttong, pakatèla' ka lakèna empèyan. Lakèna empèyan nèka loppaè jhâ' andi' binè. Obu'ung. Paènga' apa raddhinna bidadari? Padâ ta' onèng ghulâ, padâ penasaran kèya, yu. Bidadari nèka sakèng dâri konèngnga sampè' naradhâng. Naradhâng sakèng dâri konèngnga bânnè karo potè, naradhâng. Bidadari nèka mon adhâ'âr aèng, aèng dâri lèsan sè aghili ka bâbâ nèka paddhâng dâri lowar. Mon pa' bâna resep, pas aèng dâri lèsan sè aghili ka bâbâ paddhâng, jâgâna tèdung ajâilân. Kemudian mon èteppa'è sampèyan, pas maso' sowarghâ, sampèyan maso' sowarghâ. Bu, bidadari nèka ta' nyapo' sakonco' ongko raddhinna ka sampèyan. Raddhin sampèyan budiyân. Bân adâ' rèng binè' towa è sowarghâ nèka. Omor 17 kabbhi. Cè' lakè'èng omor 35, nga' engko' rèya. Wahahaha. La ca'na kètab nèka. Sè binè' ngodâ kabbhi, sè lakè' ente' ghâllu. Dhâddhi ta' sossa budiyân. Dhâddhi karna hokom dhunnya nèka mon la pèsa nèka ampon lastarè, hadirin. Dân kaulâ andi' rèng seppo binè'. Rèng seppo binè' dân kaulâ nèka wafat nèka November bâri', rèng seppo dân kaulâ wafat. Dân kaulâ kan andi' papa' kabellun. Karna rèng seppo binè' wafat nèka lo' atellak bân rèng seppo dân kaulâ kan. Dhâddhi ajina lakè, ajina rèng seppo, rèng seppo kabellun. Manabi rèng seppo dân kaulâ dhibi' 2012 tinggal omor. Dhâddhi kaulâ nèka lambâ' kalahiran taon 89. Sekitar taon 89, salastarè dân kaulâ lahir, eppa' bân embu' nèka afirok apèsa. Apèsa bapa' kaulâ nèka pas ongghâ ka Pontianak, embu' dân kaulâ pas akaluwarga polè. Noro' kaluwargana ka Balikpapan. Kaulâ pas èsabâ' è pondhuk, iyâ pas ta' lè-molè kaulâ. Molèya dâ' emma. Bapa' ka Pontianak, embu' ka Balikpapan. Noro' kaluwargana. Dhâddhi kaulâ nèka ca'èpon rèng Bhângkalan, kè' tabu', kè' cèthak tambhâna mènnya' potè, noro' bapa' èdina mangkat, noro' embu' alakè polè. Allahumma sholli ala Muhammad. La dân kaulâ nèka andi' bapa' duwâ'. Bapa' asli bân bapa' kabellun. Mangkana tong-sèttongnga orèng sè ketika embu' kaulâ alakè, ana' nyapo' iyâ kaulâ. Sampèyan ta' kèra nyapo' ka embu' sè alakè, kaulâ nyapo' embu' kaulâ sè alakè, to. Dimma kanto bâdâ orèng nyapo' ka embu' sè alakè, ta' kèra nyapo'. Mon kaulâ jhâ' satengnga wali kaulâ. Embu' kaulâ sè alakè nèka kaulâ omor 9 taon. Alakè polè. 2012, rèng seppo lakè' dân kaulâ sè asli wafat. Sekitar 2017, rèng seppo kabellun nèka wafat. Dhâddhi kaulâ nèka yatim du kalè, Bu. Mangkana pola ngosara cèthak marèna. Kèng sapora bâgiyân sè omor saghâmi', mon sè omor ka attas 30 ta' langkong èngghi. Wahahaha. Dhâddhi kaulâ nèka rèng seppo duwâ' sè lakè' wafat kabbhi. Akhèrra rèng seppo binè' dân kaulâ akaluwarga polè, kaluwarga nomer tello'. Kaluwarga polè, ri'-bâri'eng November, ghi' ta' ollè sataon ghân mangkèn, rèng seppo binè' dân kaulâ wafat. Bi' dân kaulâ kapan marèna pètto'ong, bi' kaulâ rèng seppo kabellun nèka èsidang. Sambi rè-nyarè sampèyan. Ummi ampon wafat, ampon. Torè sambi du'aaghi, ta' osa kèr-pèkkèran rèng seppo, rèng seppo mandhâr salametta kèng sampèyan, torè sambi rè-sarèyan, mon dhâggi' bâdâ sè kasokanè, torè rembhughân. Kaulâ ghân ka' mamampona kaulâ adhukungnga, baik secara pemikiran, otabâ masalah rembhâghân, otabâ laènna. Ta' nyaman rèng seppo kaulâ nèka, sè ghi' mè' nyamana abinè polè, jhâ' rèngan embu' kaulâ sè tinggal, pas nèka abinè polè. Mangkana anapa bi' kaulâ mè' èpanggil? Mon bi' kaulâ ta' èdhâbuwi sanèka, makè sampè' sataon ta' kèra abinè polè, nè. Kan parasaan sè abinè. Kan ta' nyaman ka kaulâ makè rajin la bâr tinggal omor, kan jhâ' neng-enneng bân kaulâ. Anapa bi' kaulâ mè' èpanggil? Yâ, ghu ta' nèser. Soalla rèng lakè' rè, Bu, tang kanca rè lo' padâ bân sampèyan, Bu. Kè mon rèng binè' nèka makè tinggal bi' lakè' 2 taon nang-tennang biyasa, ka. Kèng mon tang kanca rè jhâ' 2 taon, samènggu bhâi sè lebbâr lorga, yu. Èngghi, kè? Bo' èngghi, kok. Ma' onèng, jhâ' kaulâ lakè' kèya. Kaulâ nèka lambâ' pangajiyân nèka kadhibi' bân ka' kamman, yu. Ka Pontianak kaulâ kadhibi'. Mangkèn kaulâ mon jhâu èghibâ nè'-binè'. Ka Pontianak, lambâ' nèka ghi' dâ'-adâ' 14 arè. Kadhibi' bhâi polana abit mangkat kadhibi'. Mangkèn kaulâ samènggu ka Pontianak èghibâ. Jhâ' mon sampè' samènggu nèka kaulâ kadhibi', jhâ' kocèng pas èkatèla' raddhin. Yâ, dâmma èterrossaghi napa ngajhâna? Wah, terros, terros, èko. Bu. Ontong teppa' ka ghighi, teppa' ka bibir, leddu' la. Allahumma sholli ala Muhammad. Jhâ' la'-ghellâ'. Mon nemmo orèng teppa'na musibah, pas la'-ghellâ'. Teppa'na dâ' iyâ rèng bhender sè, bra. Anapa rèng lakè' nèka bân rèng binè' nèka bi' Allah ta' padâ, Bu? Lo' padâ. Sampèyan nèka bi' Allah èparèngè kowat, lo' padâ bân tang kanca, termasuk sè acamar, yâ. Mangkana rèng binè' nèka, hadirin, ketika bâdâ rèng binè' sèdhâ lakèna, ketika bâdâ rèng binè' sèdhâ lakèna, pas rèng binè' nèka èpènta polè bi' orèng lakè', rèng binè' pagghun sè èpakadâ' ana', nèka hebat rèng binè'. Bâdâ rèng binè' lakèna sèdhâ, pas bâdâ rèng lakè' mènta, ghu ta' pagghun ana' sè èpakadâ'. Empèyan mon akalowarga ghulâ, Ka', sèttong saradda, empèyan kodhu paratèn, kodhu nèser ka ana' ghulâ. Mon sampèyan siap paratèn, siap nèser ka ana' ghulâ, padâ bân sampèyan nèser ka ana' dhibi', yâ torè. Kèng mon sampèyan ta' nèser ka ana' ghulâ, ta' paratèn ka ana' ghulâ, padâ bân ka ana' dhibi', sapora, ta' la'-sella' aè, ko'. Dâi, tepuk tangan untuk rèng binè', Bu. Hebat rèng binè'. Lakè la sèdhâ, bâdâ rèng mènta pagghun ana' sè èpakadâ'. Kèng mon tang kanca jhuwâ, Bu. Apana polè sè binè' matè, ta' binè'a polè. Sè binè' odi'. Mon lakèna sampèyan nèka ta' abinè polè, bânnè kèng tako' ka sampèyan. Tako'. Ta' parcajâ? Soro, ngoddi soro. Mon ta' arajhi polè ghi, entarè ka Bhângkalan tapok colo' ghulâ. Kor ten-ghânten. Soro, ghulâ nèka soro, kèng ghulâ jhâ' rèngan ghulâ rèng lakè' bhâghus, Bu. Istiqomah. Ikatan suami takut istri di rumah. Ghulâ soro binè'-binè'. Kanca ghulâ akandhâ, kanca ghulâ akandhâ abinè duwâ'. Ghulâ nyambhung akandhâ sakalè. Ayo jawab di budi. Terros. Terros la abinè polè, terros. Terrossaghi, Ka', terros. Dhâddhi ghulâ mèkkèr, "Alhamdulillah, dhâddhi ghulâ èsoro abinè polè." Bâkal èsoro ghi' buru, ro? Hah? Mon lo terros kan? Jhâ' sakèng ngoca', "Ella, Ka', ella jhâ' abinè polè," berarti èlang-èlang ghulâ. Èsoro terros, bu, ta' parcajâ sampèyan. Èsolak. Berarti kan èsoro mon èsolak kan? Malah jhung bânnya'an mon èsolak nèka. Dhâddhi rèng seppo dân ghulâ. Ketika rèng seppo binè' nèka wafat, bi' dân ghulâ hadirin, bi' dân ghulâ nèka èpanggil. Ngèrèng pola sampèyan kasokan arajhi polè, rèng seppo dân ghulâ ampon wafat. Torè sambi rè-sarèyan. Dhâggi' mon maghi sè cocok. Torè arembhughân, dân ghulâ siap abhânto ghân ka'dimma kamampowan dân ghulâ. Parembhughân, pendapat dâ' remma, dân ghulâ siap adukung. Ta' lemmang ghi' ngara todus. Bi' ghulâ, wah, ghulâ andi' kennalan rèng binè' bâdâ è Mekka. Dhimèn nèka ampo abhânto ka pondhuk, ampo ngèrèm hambal, ngèrèm napa. Akhèrra, wah, bi' ghulâ èjhudhuwaghi bânnè ka, wah, ghellem rèng seppo nèka. Wah, èakad bi' ghulâ, èpakèttaghi ka Mekka bi' ghulâ. Empon ro' JNT. Mangkèn bâdâ è Mekka, mon. Bâdâ Jeddah mangkèn rèng seppo dân ghulâ nèka. Apa-napa? Karna mon bi' dân ghulâ ta' èpasnèka, rèng seppo lakè' nèka sè arajhi polè, todus ta' nyaman ka ghulâ. Jhâ' rèng seppo ghulâ sè èdhu pas ro-moro abinè polè, kan perasaan. Sementara ghulâ, karna ghulâ padâ lakè', ngèpèkkèr, mon pas sampè' samènggu, sabulân, pas 3 bulân, ta' arajhi polè. Nèka ghu ta' nèser. Karna kamampowanna rèng lakè' nèka. Èngghi la sanèka, pon. Oh, na tanya'aghi ka rakan dhâggi' sampèyan. Nah, kan sampèyan sè ngampo dâ, ta' bu-ambu sakalè. Bâri' marè. Mon rèng binè' nèka bhunten, Ka'. Bhunten. Mangkana nèka, oh, luar biasa, ghi, rèng binè' nèka. Alhamdulillah. Mè' dâpa' man-dhâmman sè ceramah rè. Èngghi. Sè ambuwâ sèra. Ghulâ kèng nèko jhâm. Kèng tako' jhârumma matè, Bu. Mangkana enten aghuli sanèka. Maèla ghellâ', yu. La jhâm ta' èngghi dâremma jhâm. La èngghi. Bo mon ta' othek, è dimma bâdâ jhâm? Bo, bahaya sampèyan, rè. Akalebbu' jhâm biyasana. Kana othek la, kan. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr istiqomah kabbhi, èngghi. Mandhâr dhâddhi orèng sè istiqomah. Hadirin, mangkèn nèka acara haul bhuju', napa nèka? Ghâmbu. Ghâmbu. Èngghi, ghâmbu, ghi. Soalla tolèsan Latin nèka mon G campor bân H nèka dhâddhi gha. Dhâddhi ghin. Dhâddhi nèka mon sacara tolèsan Latin, ghâmbu. Ghâmbu napa? Ghâmbu, ghi. Hadirin. Dan kaulâ madhâpa'a dua perkara terkait masalah acara haul. Sè pertama, hadirin. Kaulâ bân ajunan dhâddhi dzurriyah bhuju', dhâddhi na' potona bhuju' orèng sè paraddhu ka Allah nèka. Sè pertama, dan kaulâ bân ajunan kèngèng at-tafakhur bin nasab, bhunga polana asambhung kalabân orèng sè molja è attas. Bhunga polana asambhung kalabân dhâddhi dzurriyana bhuju', tapè sè kodhu lebbi èpakadâ' bi' kaulâ bân ajunan nèndhâ lakona bhuju'. Kaulâ bân ajunan nasab nèka jhâ' paèlang. Malè èpangghi silsilana ka' kemma. Kèng kaulâ bân ajunan bhunga karna dhâddhi na' potona bhuju' orèng sè molja. Kodhu makaadâ' nèndhâ lakona bhuju' ètèmbhâng mabhunga abâ', neng-senneng abâ' polana dhâddhi na' potona. È Bhângkalan nèka bâdâ orèng sanèka. Engko' kana' dhi bhuju' anu engko' lèma toron ko'. Salajâna engko' ngennèng polè ko'. Pa' toron ko'. Abhâjâng, ka? Enjâ', Cong. Potton, Bu. Dhâddhi makè pa' toron, makè tello toron, mon ta' abhâjâng, potton. Dhâddhi sè kodhu èpakadâ' nèka bânnè polana na' potona bhuju' bisa nèndhâ lakona bhuju' napa bhunten nèka, hadirin. Sè mangkèn molaè tadâ'. Dhâddhi budiyân orèng sè bhâkal salamet èghibâ bhuju' nèka syarat kodhu ittiba' ca'èpon Al-Qur'an. Èpakon dhâbuna Allah, Allah adhâbu sanèka, "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dzurriyyatahum." Budiyân na' potona bhuju' bhâkal èpapolong è sowarghâ, apolong bân bhuju', ngampong sowarghâna bhuju'. Kèng saratta bâdâ tello', sèttong, na' potona asambhung nasabbhâ. Nomer duwâ', atèna iman. Nomer tello', lakona kodhu noro'. Makè na' potona bhuju', makè iman, mon lakona ta' noro' lakona bhuju', budiyân burung sè èkapolonga bhuju' è sowarghâ. Jelas, jelas. Dhâddhi kodhu ittiba' saratta, kodhu noro'. Kaulâ bân ajunan makè la dhâddhiyâ na' potona bhuju', semma' bân bhuju'. Kèng mon lakona ta' bisa noro' lakona bhuju', pegghâ', hadirin, pegghâ'. Èngghi mon èsoro nèndhâ persis nga' bhuju' lambâ', malarat, malarat mangkèn nèka. Karna mangkèn nèka terlalu banyak penyakit. Èngghi. Mon lambâ' bhuju' nèka ahli apasa. Mon kaulâ, yâ, mon lambâ' nèka orèng ahli apasa, sampèyan saos, insyaallah lambâ' nèka biyasa apasa nèka. Anapa mè' apasa lambâ'? Yâ, jhâ' rèngan lambâ' nèka makè ta' apasa sè èkakana tadâ'. Dhâddhi zaman kona nèka antara apasa bân lo' apasa kacèk dhiddhi', sè èkakana lakar laèn. Dhâddhi apasa nèka lambâ' lo' patè berrâ' ka pèkkèran. Lakar tadâ' sè èkakana. Lha mon mangkèn kaulâ bân sampèyan jhâ' dhâ'ârân adhânte' è dâlem kulkas. Jhâ' dhâ'ârân mangkèn. Jhâ' mangkèn nèka bânnè karo jhâjhân, bânnè karo wâ'-buwâ'ân sè è kulkas. Jhâ' mangkèn nasè' mon ta' èabi' è kulkas. Tapè bânnè rèng kanto nèka. Oh, padâ. Oh, kaulâ sè ngèdhing bhertah ka bârâ', Bu. Dâ' bârâ' tangsè. Wah, nganan. Hah? Oh, teppa'. Oh, iyâ teppa' kanto berarti, Ka'. Entar sanèka, manossa nèka jân soghi ampo jân èman. Lambâ' ghi' laèp mon bâdâ dhâ'ârân ta' èabi' èbâghi ka jârâjâ. Kakannaghi, Lè'. Èman tako' bârui. Bâdâ nasè' ta' èabi' ghi' kemma bârâ'. Yâ, dhâ'âr, Lè', èman ollèna kaolomman ghi' laèp lambâ'. Soghi, alhamdulillah bisa mellè kulkas. No' jhâbâr, no'. Jân soghi bânnè sajân lambâ', jân soghi sajân. Lambâ' ghi' malarat andi' padi, mon bâdâ orèng matè entara kaolomman, ènotowaghi lambâ'. Kan lambâ' nèka jhâghung, dâ' iyâ rowa. Apa nyamana? Agilis. Lambâ' nèka mon terro dhâ'âr sè potè, padi ro kan kathok-kathok, apa nyamana? Ètoto. Lambâ' bâdâ orèng sèdhâ entara kaolomman, jhung ajâ sè noto padi, terro ngèbâ bherrâs kon sè sèdhâ. Ghi' malarat, ghi' laèp, jhung ajâ sè noto terro ngèbâ'â bherrâs. Mangkèn alhamdulillah la soghi. Mon entara ka orèng matè nèka la mangkèn ngèbâ bâddhâna bâriyâ dâri roma. Adhu, Pa', kalowar ambu è toko, bâdâ bherrâs, Lè'? Bâdâ, Yu. Bârâmpa sakilo? 18.000. Bâdâ sè jhubâ'ân, yâ. Bâdâ yughâ 16 kèng ancor, èko. Ajâ sè palèng modâ, Lè'. Bâdâ ghân 13 kèng bânnya' kapangnga. Ajiyâ, Lè', 2 kilo sè. Entar ka orèng matè ngèbâ'aghi kapang odi'. Tapè nèka bânnè kanto, ghi? Bânnè. Ada. Bângè bâ sè ghântheng èman ta' iyâ, Bu? Mangkana bi' tuan rumah ro, mon è Bhângkalan, Bu. Mon è Bhângkalan ghulâ ta' akandhâ kanto, kanto ghulâ ta' onèng. Mon è Bhângkalan, sè kasèdhâ'ân jâ bherrâs sè long-polong, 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 kapan bânnya' ro, paèterraghi ka toko, bherrâs kolemman èjhuwâl modâ kèya. Arapa? Bherrâs jhubâ'. Ma' bisa bherrâs jhubâ', bherrâs sè kaolemman. Sè ngèbâ'aghi, bi' orèng ngèbâ'aghi bherrâs raskin kabbhi ro, Bu. Nèka kamma nèka Bhângkalan. Mon è kanto lo' ngoca'a polana kabhârrâ sara'an. Kabhârrâ, cè' la kèng kabhârrâ kan bisa sala, bisa saja teppa' ongghuwân, kan? Ma' èngghi, yâ, ko'. Alhamdulillah, nako. Yu jhelling ghâllu rèng-bhâreng, tolè kabbhi. Yâ, ma' kita soro ghulâ dinaghi bi' empèyan. Ayo, kita lanjut setelah yang mau lewat berikut ini. Ayo, tolè kabbhi, jhelling, yu. Terros. Terros pan lèbât. È dimma, Cè'? Tao, pajhât bânnya', terros kandhâ ghulâ dinaghi, dâ' kandhâ terros. Oh, teppa' karè ngapa dinna' dâ' pajhât dâ' iyâ na ghâllu. Pon, pon, yo, ètengalè kabbhi. Ayo tolè. Napa? Allahumma sholli ala Muhammad. Adhu, cekka' abit sponsor tadi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi kaulâ bân ajunan ètèmbhâng bângga'aghi polana na' potona bhuju'. Kaulâ bân ajunan lebbi saè torè usaha dâ' remma carana abâ' sè bisa nèndhâ'â bhuju'. Nèka sè palèng penting. Jelas? Hadirin, mon èsoro nèndhâ kabbhi malarat, lambâ' bhuju' nèka ahli apasa. Kaulâ bân sampèyan mangkèn soro apasa, malarat mangkèn. Anapa ma' malarat? Soalla mangkèn dhâ'ârân nèka bânnya'. Lo' laèn. Lambâ' bhuju' ahli jâgâ malem. Mangkèn kaulâ bân sampèyan èro jâgâ malem. Yâ, malarat mangkèn nèka, Bi'. Malarat. Lambâ' nèka mè' ta' jâgâ'â malem, jhâ' rèngan lampu ghi' ta' maso', TV tadâ', HP tadâ', sepeda motor ta' andi'. Marè bhâjâng Isya' kassa' petteng acalèmodhân. Apa polè kalako? TV jhâ' tadâ', HP jhâ' tadâ'. Ngalèlènga ta' andi' sepeda. Apa kalako? Yâ bâdâna ghu'-ghângghu' rèng lambâ'. Yâ tengghâng apa tèla dâ' iyâ ruwè, yu, apa jhâghung. Napa? Ghu'-ghângghu' tengghâng. Iyâ, bhender. Èngghi bhender. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi lambâ' nèka kol 8 la asarèn. Apa kalako mèlo asarèn kol 8 lambâ'? Polana kol 8 asarèn, kol 3 nèka orèng lambâ' ampon jâgâ. Kol 3 nèka ampon jâgâ lambâ'. Mè' ta' jâgâ kol 3 mon tèdung kol 8. Karna ghân kol 3 nèka ampon 7 jam asarèn. Torè, mon kol 8 asarèn, kol 9, 10, 11, 12, èttong 2, 3. Kol 3 ampon 7 jam asarèn. Mon mangkèn mè' jâgâ'â pokol 3 jhâ' satengnga 4 ghi' lo' ngèddhâ, Bu. Zamanna laèn. Dhâddhi mon lambâ' bisa jâgâ malem, zamannya mendukung. Mon lambâ' bisa apasa, jhâ' sè èdhâ'ârâ tadâ' makè ta' apasa lambâ', lakar adâ' sè èdhâ'ârâ. Antara apasa ta' apasa nèka padâ lambâ', lakar la biyasa ta' adhâ'âr rèng kaulâ. Mangkèn kaulâ bân ajunan èsoro nèndhâ sè lambâ', apasa bân arè, pasa bân arè. Malarat mangkèn. Jâgâ kol 3 bâk malarat. Saten bhuntenna sanèka. Mon ta' bisa apasa bân arè, saten bhuntenna kaulâ bân sampèyan sè èdhâ'âr nèka jâgâ, jhâ' sampè' parkara haram maso' ka tabu' kaulâ bân sampèyan. Nèka berarti ampon apasa dâri parkara haram. Saten bhuntenna jâgâ nèka. Nèka la terra ka sampèyan mangkèn, pon. Dhâddhi, mon bhârâng nèka mon haram sè ngajhâk sampè' maso'. Apa napa sebab? Karena setiap perkara haram sè maso' dâ' ka bhâdhân kaulâ bân ajunan, maka bhâdhân ka'dinto tadâ' pantes kacobâli èsabâ' dâ' ka narakana Allah. "Kullu lahmin nabata min haram, fannaru aula bih." Setiap dâging sè tombu dâri bhârâng haram, maka sè cocok ka dâging nèka coma naraka, hadirin. Bhâdhân sè toman adhâ'âr bhârâng haram, naraka. Jelas? Mangkana ghulâ ri'-bâri' ghi' pil, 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 pil. Kasang bâlâ è man-kamman. Tè-ngatè la pil, pil, pil nè. Pil, pilpres ri'-bâri'. Èngghi. Kan bânnya' rèng ri'-berri' ka sampèyan. Èngghi kan? Èkala' napa ta' èkala'? Sip. Iyâ, ma' ta' èkala'a jhâ' èberri'. Jhâ' rèng ngèco'aghi tako' èporpor pas èjuluwaghi. Èkala' kan? Sakejjhâ' aghi' pèlèyan bupatiyan. Para' kèya bupatiyan Sumenep. Kan bâdâ kèya ghu'-lagghu' ri'-berri' ro. Bâdâ. Èkala' napa ta' èkala'? Tanya'aghi tongghâlla pola bâdâ polè. Kèng ta' langkong, la. Ta' langkong. Jhâ' nèka pangajiân ghulâ madâpa'aghi. Nèka pangajiân. Mon èkala'a kala', kèng ta' langkong obângnga ri'-berri' dâri nèka nè jhâ' sampè' maso' ka tabu', Bu'. Yu, jhâ' sampè' dhâ'âr, jhâ' kabelli bherrâs, jhâ' kabelli nya' lettèk, jhâ' kabelli jhuko'. Kabelli napa? Kabelli semmèn, tabunan roma sè ghujur ro dâggi' sampèyan paghândhâng. Otabâ kabelli pakèt ma' lè dhâddhi TikTok, aghèt-jogèt, yâ. Èngghi ma' lè dhâddhi. Tarèsna bulâ dâ' ngakopa. Lè dhâddhi nèka. Èngghi. Ta' napa lè dhâddhi nèka, lè dhâddhi gèt-jogètan nèka. Mon lambâ' lagu nèka makè lagu ghântheng. Laguna nèka ca'èpon untuk Nabi Muhammad. Sè anyanyi Arafik. Sè adhâbu ulama Martapura. Ca'èpon sè aghâbây lagu nèka untuk Nabi Muhammad. Bagaimana hatiku tak merasa bangga, orangnya ramah tamah berbudi bahasa. Nèka sè èmaksod lagu nèka Nabi Muhammad, ca'èpon. Tiap yang melihat pasti memujinya dan berkata tiada lagi duanya. Oh, sungguh bahagia, aku bahagia. Jangan-jangan samakan dia dengan yang lain. Lambâ' mangkèn. Pepe, pepe kalompang, bibir jeruk saloni, mèsem madu korang, aghâbâyân cukemmi. India, India. Mè' ètemmo jhâ' ponakanna Amir Khan rèng dinna' rèng ko'. Sè lambâ' lagu dâ' Kanjeng Nabi mangkèn èobâ dhâddhi lagu, sementara sè lambâ' lagu cinta mangkèn èobâ dhâddhi laguna sholawat. Bâdâ sholawat nèka sanèka laguna. Ya Rasulullah salam, Allah salamun alik. Nèka aslina dâ'-adâ'na laguna. Hum tum jawa honge. Wah, ya, ya. Kesukaan lagu India juga nih. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, sampèyan mon èparèngè obâng nga' nèka nèka, ta' langkong, pondhut. Mon ta' èkala' bahaya, sampèyan. Kan bahaya, kan? Pas èberri', Pak. Enjâ', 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 ko'. Apa, jâ? Mon pas lagghu' saberri' nèka dhâddhi, sampèyan nèka budiyân jhâlân ta' èaspal. Toraè bahaya. Sanèka soalla, Bu'. Sanèka, perhatikan. Orèng nèka kan nyamana termasuk nyogo', ta' ènggi? Arè' berri' ka sampèyan ma' lè'-bellè' nèka kan nyogo' nèka. Nyogo' nèka, mon sè aberri' nèka hokomma bâdâ duwâ', bâdâ haram, bâdâ halal. Dhâddhi calon sè aberri' ka sampèyan, calon sè aberri' ka sè bisa saja halal, ka sè bisa saja ta' haram secara hukum fikih. Dâ' remma contona. Neng kitab fikih nèka kabâlâ, mon bâdâ orèng nabângnga jabatan, nabângnga kalèbun, nabângnga camat, nabângnga bupati, nabângnga gubernur, nabângnga menteri, nabângnga presiden, abâ'na mencukupi syarat. Sèttong lo' mencukupi syarat. Sementara abâ' sè mencukupi syarat nèka secara syariat mencukupi syarat, mon ta' aberri' pèssè, ta' dhâddhi, karena moso aberri' pèssè. Maka mon terro dhâddhiyâ ghulâ sè mencukupi syarat secara syariat kodhu aberri' pèssè kèya. La ghulâ sè nabâng bupati nèka la aberri' pèssè ka sampèyan nèka hokomma ollè ghulâ, ta' dhusa. Dhâddhi nyogo' nèka bâdâ sè halal secara hukum fikih. Sè aberri' nèka dhâddhi calon bupati sè aberri' bisa saja halal, ta' haram. Karena abâ' mencukupi syarat secara syariat, mon ta' aberri' pèssè ta' èpèlè. Karena ca'èpon neng bâ'na resep mon ètanya'aghi, "Mèlè sapa, Yu?" "Ya, ta' noro' cekcek, noro' tèkos. Ta' noro' 50, noro' 100." "Kakè mèlè sapa, Ka'?" "Ya, ta' wet-ruwet ko' noro'a kèyaè, engko' rèng budhu ta' ngartèna. Pola ca'na kèyaè mèra ko' la noro'a mèra, ca'na kèyaè biru ko' ya biru kèya." "Maksodda, Ka'?" "Ya, sè mèra atosan, sè biru èkeddhân." Hohoy. "Kakè, Bi', mèlè sapa, Bi'?" "Ya, pamimpin ya kodhu nyarè sè bersè, Cong. Polana èyangghuy ya 5 taon." "Bersè atèna, Bi'?" "Bânnèna. Bersè, ya bherrâs jâ bân pèssè jâ." Dhâddhi mon ta' aberri' ta' èpèlè. Èngghi, kan? Mon ta' èberri' ta' èpèlè. Akhèrra mon terro èpèlè, ya, nangghina aberri', nangghina acer-ceran dâi. Mon ta' nyercer, abâ' lo' dhâddhi. Sementara abâ' mencukupi syarat, maka nyogok sampèyan nèka. Calon bupatinya tidak haram, calon kepala desanya tidak haram. Ketika abâ' mencukupi syarat secara syariat, orèng laèn ta' mencukupi syarat. Mon ta' nyogok ta' dhâddhi, maka nyogok calonna nèka halal. Kèng sè narèma sampèyan nèka adâ' sè halal, haram kabbhi. Hokomma sè narèma nè haram kabbhi. Iyâ la, kopa' jâ' sampèyan sè narèma. Sè narèma nèka adâ' sè halal, Ka'. Haram kabbhi, makè sè aberri' hokomma halal. Nèka min qibalil mu'ti. Dâri sè aberri' nèka hokomma bâdâ sè halal. Tapè kèng mon akhid orèng sè ngala', hokomma haram kabbhi, pokon tadâ' sè halal, hadirin. Mangkana ta' langkong, empèyan mon ollè obâng nga' nèka, èkala' bi' empèyan, èyatorè kala', pa' ta' èkala' jâ' dhing kèng èberri'. Kèng ta' langkong ghulâ mator, jâ' dhâ'ârraghi. Jâ' kabelli bherrâs, jâ' kabelli jhuko', ghi? Jâ' kabelli mènnya', jâ' kabelli sè cekka' ka bhâdhân, èkabelli kalambhi, dhâggi' kalambhina, kabelli kaos, kaossa ghibâ abhâjâng, nèka dhâggi' bisa bahaya. Èkabelli napa, Kè? La kabelli bâto, yâ, dhing roma, jâ' dhing sè maso'a ka roma, rowa leddhuk mon ojhân, kabelli bâto. Hah? Mon 50 kabelli pulsa. Kaulâ ri'-bâri' èntarè, Ka'. Ghi' pèlèyan DPR-an. Bâdâ manamoy ka compo'. Minta du'a, Kèyaè, mohon dukungannya. Kaulâ sanèka. Ghi sami-sami adu'a ka Allah, anyo'on mandhâr bi' Allah padâ tekka hajat. Palèman, Pak, ajhulu pèssè. Tola bi' kaulâ. Punten, punten, palèman, palèman. Arapa? Tèpès. Bânnè korang bânnya', dhiddhi' ghâllu. Enten ghulâ ta' korang, kèng polana nèka dhiddhi' ghulâ ta' endâ'. Anapa mè' ta' endâ'? Karna hadirin, mon pas tèpès nèka èkala' bi' ghulâ, pas bi' ghulâ èkabelli semmèn, èkabelli semmèn ghulâ samobil, samobil nèka semmèn arghâna 1,5 juta ollè 30 bighi', pas pèssèna nèng 300, kan ghulâ ghi' naghi ngejjhogi 1.200.000. Kan rogi ghulâ. Ta' noro' dhâddhi DPR, pas ghulâ ghi' ngejjhogi 1 juta. Èghibâ ka jhâlân, tèghâl-tèghâl, bhâkta, bhâkta, bhâkta. Èkabelli semmèn umpamana lènèng ennem, tangghung ka ghulâ. Ghulâ, pon tèghâl-tèghâl, ampon tèghâl, la patang du'a saos mandhâr padâ tekka hajat. Yâ kèng mon sampèyan, ca'na ghi' bhuru mon nolak tako' bahaya, kala'. Kèng jhâ' dhâ'âr, jhâ' kabelli angghuyan, jhâ' parèngaghi ghâbây jhâjhânna na' potona. Tè-ngatè, tè-ngatè, hadirin. Tè-ngatè. Saten bhuntenna, saten bhuntenna nèka kabelli bensin. Saten bhuntenna sanèka. Kabelli bensin, kabelli paket data, sanèka lho. Kabelli bâto. Yâ, asllina budiyân pagghun ètanya'aghi, yâ, heran nèka. Pagghun ètanya'aghi. Artèna nèka pagghun bermasalah, jhâ' bhârâng haram nèka. Kèng saten bhuntenna ta' ngèfèk ka ghulâ bân sampèyan. Karna mon kadhung bhârâng haram nèka èdhâ'âr, sè abhâjângnga sengka, lebur kalakowan-kalakowan ma'siyat. Panas, yu. Nèka ghulâ ghi' mon pas sampè' sapidato abit, adâ' orèng sakalè dinna', ri-buru dânna' kabbhi dhâggi'. Ngallè, ngallè, mayu molè bhâi tako' po-capo' adâ' orèng sakalè, Bu. Hah? Terros? Langgi, kan nèser empèyan torè ghulâ molèya bhâi. Bâ mon èterrossaghi kan nèka adâ' sakalè ngallè kabbhi ka tèmor dhâggi'. Lejân semma', ka attas, yu. Pon jelas-jelas, ghi. Ta' langkong, ta' langkong, jhâ' nèka pangajiân ghulâ parlo madâpa'. Jhâ' nèka pangajiân. Tako' empèyan, mè' abahas politik. Ghulâ lo' abahasa politik, ghulâ abahasa hokomma obângnga. Dhâddhi parlo madâpa' jhâ' nèka pangajiân. Mandhâr bisa èghuna'aghi, mandhâr bisa èamallaghi. Jhâ' ghulâ. Masalah urusan ètoro' ta' ètoro', iyâ kasokanna sampèyan. Kèng mandhâr ka bhârângnga hidayah pas bisa ètoro'. Ètoro' ta' ètoro', iyâ ghulâ ta' bisa ngobâ sampèyan, ta' bisa. Kèng mon ghulâ madâpa' mè' ka bhârângnga hidayah pas bisa èkalako, karna sakejjhâ' aghi' para' pèlèyan polè nèka. Padâ makè è Bhângkalan, mandhâr ghulâ bân ajunan èpasalameddhâ. Dhâr padâ bhâjjhrâ, jhâ' sakejjhâ' odi', Bu, pas èporopa 50.000, ghi. Ghi, dhâr bi' Allah bhâjjhrâ. Dhâddhi nomer sèttong, ghulâ bân ajunan bânnè coma kodhu ngako, kodhu bhunga, andi' bângaseppo dhâddhi bhuju', tapè saten-bhuntenna bisa nèndhâ. Lambâ' bhuju' bisa apasa, mangkèn ghulâ bân ajunan malarat sè apasa'a. Tinggal pala malarat sè apasa'a, jhâ' apasa. Kèng saten-bhuntenna ghulâ bân sampèyan mangkèn mon haram sènga' jhâ' dhâ'âr. Nèka la angghep pasana sampèyan. Sènga' jhâ-ngajhâ tè-ngatè ka bhârâng haram nèka mandhâr salameddhâ. Lambâ' bhuju' nèka bisa jâgâ malem. Sampèyan jâgâ kol 3. Bhuto' bisa jhâ' dhing sampèyan nèka nyèram bhâko. Sè nyèram ghellâ' marè kol 2. Umpama. Kan bâdâ nyèram bhâko malem, ghi. Bâdâ sè nyèram malem. Èngghi, jhâ' mon sèyang panas, sèram sèng malem. Dâ' remma sè jâgâ'â kol 3, jhâ' dhing sè tèdung ghi' buru kol 12. Maka mon ta' bisa jâgâ kol 3, empèyan nèka kan kalompo' hebat, yu. Lo' padâ bân kanca ghulâ sè è bun bârâ' embong, lo. Rèng binè' nèka pagghun jâgâ nèka pagghun sebelum sobbhu. Èngghi, kan? Hebat rèng binè' nèka kan nèka, ghulâ ghetton rèng binè'. Lesso ta' lesso, paya ta' paya, pagghun ngèdhing dâ'-adâ' sebelum sobbhu ampon jâgâ. Bhender? Sip. Terros pas ka dâpor nèka. Coba hahaha, yu. Dhâddhi, empèyan mon ngèdhing sebelum sobbhu, manfaataghi pong sampèyan nèka jâgâ è bâkto sè mustajab, bâkto sahur, maka sampèyan nèka abhâjâng ghâllu duwâ' raka'at. Napa nyamana bhâjângnga? Tahajjud. "Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. Asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda." Kasempatan tahajjud nèka, molaè sampèyan nèka jâgâna asarèn sampè' maso' bâkto sobbhu. Dhâddhi, sampèyan pas ngèdhing masjid tempona tarhim. "Ya imamal mujahidin." Audhu' ghâllu sampèyan langsung, "Nyat kaulâ bhâjângnga tahajjud." Ta' osa ca' Arab. Tako' sampèyan teppa' kaduwâna Idul Fitri. Kon, nyat kaulâ abhâjângnga sholat tahajjud duwâ' raka'at karna Allah. Allahu Akbar. Bhâjâng duwâ' raka'at. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Adu'a sampèyan. Allahumma lakal hamdu anta nurus samawati wal ardi wa man fihinna wa lakal hamdu. Ta' apal. Ca' Madhurâ. Ya Allah. Haji, apa ghellâ' ghellâ' mon èbâli. Lha, mon ta' apal ca' Arab, sampèyan maksa ca' Arab, mènta teppa' kaduwâna Petra sè èbâca dhâggi'. Iyalah. Mèla torot, ka. Lha, mon ta' onèng ca' Arab, padâ makè ca' Madhurâ, Bu. Sampèyan tako' sè adu'a tahajjud, engko' sè tahajjud jâ ta' toduwâna. Duwâ nèka ta' kodhu, sampèyan kor la abhâjâng tahajjud, aduwâ èngghi ta' aduwâ èngghi. Mon onèng ca' Arab, duwâna ca' Arab. Bisa maca HP, bâca è HP. Bisa maca buku, duwâna bâca. Ta' onèng ca' Madhurâ. Ya Allah. Apa? Terrossaghi. Oh. Bâko terlarang, ya. Arapa dâ' iyâ? Jhâ' mènta ka Allah, sampèyan. Mon neng 70 ta' eppo, ya. Ya Allah. Gajina alako 100 saarè, ya. Sampèyan mènta urusan dhunnya, mènta urusan akhèrat, nèka mènta ka Allah. Nèka ikhlas, pon. Ikhlas. Ikhlas sè palèng mabâ nèka sampèyan ibadah terros samporna è dhunnya. Ikhlas nèka sè palèng mabâ nèka. Ikhlas sè nomer duwâ', sampèyan ibadah tako' naraka. Terro maso' sowarghâ. Ikhlas tingkatan nomer duwâ'. Sè nomer tello' sè palèng tèngghi ikhlas nèka. Ta' terro dhunnya, ta' tako' naraka, ta' terro sowarghâ. Mè' ibadah, kèng terro ridhona Allah. Kèng malarat. Nèka bânnè tingkatanna ghulâ bân sampèyan. Yâ tao ma' pola sampèyan bâdâ, kèng mon ghulâ ghi' lo' bisa. Siti Rabi'atul Adawiyah nèka. Dân kaulâ ibâdâ mon kèng marghâna terro sowarghâna ajunan, ya Allah. Pajhâuwaghi dâri sowarghâ. Mon dân kaulâ ta' alako ma'siyat, kèng marghâna tako' ka naraka, congleddhâghi ka naraka. Kèng mon dân kaulâ ibâdâ terro ridhona ajunan, paridhoaghi ajunan dâ' ka abdhina. Rabi'ah Adawiyah. Mon kaulâ ta' bisa sanèka, wah. Ya Allah, mon kaulâ jhâuwi ma'siyat kèng tako' naraka, congleddhâghi abâ' cem-macem potto nonggu. Tingkatanna abâ' nèka bânnè, ghi. Tako' tèngghâl sampèyan mènta bhâko-bhâko ka Pangèran. Du'a bi' Allah, dân kaulâ nyo'ona salamet, dân kaulâ nyo'ona bhâjjhrâ. Na' poto padhâddhiyâghi na' poto solihin solihat. Lakè kaulâ jhâ' pabinè'è polè, ya Allah. Amin, dâ' iyâ. Marè du'a sampèyan masjid ghi' lo' adzan. يا من نص بك المهيمن ليلا نلت ما نلت والأنام نيام. Jâgâ polè sampèyan, Bu. Napa bhâjâng napa? Bhâjâng hajat. Bhâjâng hajat. Du raka'at kèya. Niyat ta'? Niyat kaulâ abhâjângnga solat sunat hajat du raka'at karena Allah. Cokop sanèka, ta' osa acara. Du raka'at. Marè bhâjâng hajat sampèyan pas sojud. Marè, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Ghi' bhuru kan marè du'a sanèka. Mangkèn obâ du'ana sampèyan. Asojud ka Allah. Pas pènter dâlem kabâdâ'ânna sojud. Ya Allah, dân kaulâ nyo'ona na' poto dân kaulâ sadhâjâ padhâddhiyâghi na' poto sè tako' dâ' ka ajunan. Dân kaulâ sakalowarga nyo'ona pasalamettaghi dhunnya akhèrat, tekka hajat dhunnya akhèrat. Dâlem kabâdâ'ânna sojud. Marè adu'a sampèyan dâlem kabâdâ'ânna sojud, pas pagghun è masjid. يا كريم الأخلاق. Jâgâ polè bhâjâng sakalèyan. Niyat kaulâ abhâjângnga saroka'at witir. Jâgâ polè bhâjâng sakalèyan saroka'at. Saroka'at sampèyan langsung assalamualaikum. Pas bhâjâng sobbhu. Mon bisa, ajhâk sè lakè', Bu. Karna sè lakè' nèka, sapora, sapora, lo' kabbhi, Ka'. Rata-rata biyasana rèng lakè' nèka ngèdhing samarèna adzan. Lo' kabbhi, lo' kabbhi. Sampèyan pas ngoca', "Jhâ' ta' nyogâna, tang lakè mon jâgâi ngamok." Bânnè ngamok, rèng lakè' nèka tor kadhâng mon sè ngejjhit, Bu, pan èdulit ampo asilat la kèra sanèka. Maka rèng lakè' nèka mon èjâgâi ghulâ madâpa'a, jhâ' jâgâi bâgiyân attas, karna mon pas sampè' ngèpat, tako' teppa' ka sampèyan. Mon nyoba, sampèyan jhâ' pas bâuna sè jâgâ-jâgâ, ceplas èko. Ajhu bânnè kèng ngamok, kèng ngejjhit. Makanya ghi' rèng lakè' nèka sampèyan sokona oddhek. Jâgâ, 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 jâgâ. Mon nèmpak tinggal nyorot, lopot sampèyan. Sokona. Jâgâ, jâgâ, jâgâ. Jâgâ, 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 jâgâ. Sokona èghudhek pagghun ta' jâgâ. Ngallè ka bettessa. Jâgâ, Ka', jâgâ. Jâgâ, jâgâ. Bettessa ta' jâgâ. Pagghun tèdung. Ngallè ka pokangnga. Ka', Ajiyâ, pas èdhâ'. Sampèyan mon èbâdâi dâ' iyâ, yu. Sala ta' ètoro' sè malè èlâ' ghellâ'. Enjâ' jâgâ marèna rèya. Mon ta' jâgâ, jâgâ. Iyâ lakèna, yu. Hah? Èngghi. Eret. Jâgâ. Ta' jâgâ, yâ. Ghâdhung jâgâ rè bânnè yâ tahajjud, tahanyut. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, sè partama, torè ghulâ bân ajunan. Bânnè coma ghulâ bân ajunan bhunga polana dhâddhi na' potona orèng sè molja, dhâddhi na' potona bhuju', ghulâ bân ajunan bisa nèndhâ napa bhunten, torè usaha. Meskipun ca'èpon ghi' bhuru nèndhâna ta' kodhu persis. Lambâ' ahli apasa, ghulâ bân sampèyan mangkèn sè ta' padâ, yâ, ta' bisa apasa. Saten bhuntenna sè èdhâ'âr kodhu halal, mandhâr bisa saka'dinto. Apasa dhâri kaharaman. Lambâ' bhuju' bisa jâgâ malem kol 3, atapa. Ca'na rèng lambâ' jâgâ kol 3 nèka atapa. Mangkèn mon jâgâ kol 3 nèka atapet. Bânnè atapa. Sèttong bhunten, na' ta' bisa jâgâ kol 3, mè' pola jâgâ sebelum adzan subuh bisa tahajjud. Orèng mon ahli tahajjud nèka kobhurrâ bhâkal èkajembhâr, Bu. Bhâkal èparèngè dârâjhât sè tèngghi. Orèng nèka mon ahli tahajjud budiyân ta' kèra èteppanè sèksa kobhur. Mandhâr bisa istiqomah. Bân ta' langkong, Ji, ta' langkong. Ghulâ akandhâ secara ukuran syariat. Sè hadir nèka kan mon lakè' soleh, binè' solihah. Ca'èpon ulama, okorna orèng soleh bân solihah nèka napa? Bânnè kodhung, bânnè. Napa okorna? Sèttong. Mon bâdâ orèng bisa istiqomah abhâjâng tahajjud, abhâjâng malem, nèka berarti orèng lakè' soleh. Dhâddhi, ghulâ ta' nodhuwâ sè kamma sè solehah nèka. Èngghi empèyan sè tokang, engko' rè solehah apa enjâ', yâ? Mon empèyan ahli tahajjud, berarti empèyan nèka solehah. Mon sampèyan ghilâ atahajjud, mandhâr bisa aghân kèdhi'. Engko' rè rèng lakè' soleh apa enjâ'? Ca'èpon ulama, okorna rèng lakè' soleh nèka sèttong. Mon bisa abhâjâng tahajjud, berarti sampèyan nèka orèng soleh. Mon ghi' ta' atahajjud, mandhâr bisa atahajjud marèn. Èngghi, Bu. Dhâddhi okorna soleh nèka bânnè abhâjâng fardhu, bânnè. Bânnè. Apa-napa sebab? Fardhu nèka wajibhân ghulâ bân ajunan. Tahajjud nèka ta' wajib. Sala ta' wajib bâktona malarat. Mon bhârâng sè ta' wajib bâktona malarat bhâi èjâgâ, napa-napa polè bhâjâng fardhu sè lèma bâkto sè wajib bâktona sè dhâmmang. Pastè ta' kèra tobâng, hadirin. Jelas, jelas. Mandhâr bisa ngalako, mandhâr bisa ngamallaghi. Amin. Allahumma. Mertung. Marè, Bu. 4.30 ampon. Kita adzan. Adzan tè adzan maghrib. Kulâ sè ambu nèka sampè' adzan. Wah, adzanna kaadâ' bhâi kok. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ah, marèla. Mon soro apidato 3 jam, jhâ' ngojhâng penceramah, ngojhâng diesel, ro, Bu. Wah, teppa' karè ngapa dinna', Di? Daripada salamet. Pon, mertung, ghulâ bân ajunan. Bânnè coma bhunga dhâddhi na' potona bhuju'. Bisa nèndhâ lakona bhuju' napa enten? Nèka torè usaha'aghi mandhâr bisa nèndhâ. Mertung. Sè nomer duwâ', mabhunga bhuju' nèka bânnè coma kalabân èyaholè malolo. Majembhâr bângatowa sè ampon sèdhâ bânnè coma kalabân èdu'aaghi malolo. Kalabân cara ponapa? Jâgâ ghulâ bân sampèyan jhâ' alako ma'siyat. Karna makè èyaholè bân taon, makè la èkèrèmè Yasin, kèng mon na' potona nèka lakona jhubâ', sè sèdhâ nèka ta' jembhâr, hadirin. Ta' senneng. Nèka Kanjeng Nabi bisa adhâbu, "Wa in kana khairan istabsyaru bihi." Orèng sèdhâ nèka bhâkal jembhâr mon na' potona lakona bhâghus. Tapè wa in kana ghaira dzalik, kèng mon lakona na' potona nèka jhubâ', qalu, "Allahumma la tumithum hatta tahdiyahum kama hadaitana." Bângseppo nèka ta' jembhâr, èdu'aaghi dâlem kobhur ta' bu-ambu. Mangkana ta' langkong. Tor kadhâng orèng nèka bânnya' tabâlik. Èyaholè sataon sakalèyan, kèng satarètanan atokar rè saarè, arebbhu'ân bângkèt, arebbhu'ân tana, arebbhu'ân pèssè, arebbhu'ân lako. Parcoma makè èyaholè mon satarètanan na' poto nèka atokaran, hadirin. Tinggal makè ta' èyaholè, sè penting satarètanan pajembhâr, alako ibâdâ, sampèyan jhâ' tobâng, jhâ' alako ma'siyat. Karna empèyan makè ta' èyaholè, kor ibâdâ, ghânjhârân ibâdâna sampèyan èpaghili ka rèng towa. Makè èyaholè sataon sakalèyan, kèng mon satarètanan atokar, arebbhu'ân dhunnya, arebbhu'ân bângkèt, dâgâ ta' sarmo, dâgâ ta' nyapa. Makè la èyaholè, pagghun ta' jembhâr bângatowa. Anapa? Sè èyaholè sataon sakalèyan, sè ta' jembhâr bân arè sè amoso atokar bân satarètanan. Èngghi akopa', jhâ' empèyan sè èkoca' rèya. Kan bâdâ tor kadhâng satarètanan dâgâ ta' nyapa'an, bâdâ kan? Sè erebbhu' marghâna tabunan. Torè jhâ' porop tabunan bângatowa, kan èserrè bângatowa sè, bângatowana sampèyan nèka ta' kèra jembhâr mon sampèyan atokar satarètanan nèka, hadirin. Nyangghu ta' onèng bângatowa nèka. Mangkana syi'ran lambâ', "Sènga' kacong jhâ' tokaran, sabâlâ'ân satarètan. Apa sè bâdâ kambuli, jhâ' bâdâ sè ngadhibi'i. Mara sèngko' ghâbây tandhâ, andi' dhunnya ta' èghibâ." Mon terrossaghi nyangghu kasèt bisa lontar. Jhâ' atokaran, jhâ' atokaran satarètanan, jhâ' atokaran. Torè ghâlegghâ atè, boy. Ma'lè bângatowa sè sèdhâ nèka ma'lè ta' èkèrèmè kalabân panas bi' kaulâ jun. Parcoma èyaholè, èyaholè sataon sakalèyan. Bân arè atokar ta' bu-ambu. Bâdâ, bâdâ, ghi. Ghân mangkèn mandhâr ambuwâ, ghân mangkèn mandhâr ambuwâ. Èngghi, sapora, sapora. Jhâ' nèka pangajiân, ghulâ parlo madâpa' ka sampèyan. Ghulâ parlo madâpa'. Mangkana ta' langkong, yu. Dân ghulâ nèka kèng usul ka sampèyan, ètarèma èkalako bi' empèyan saè, bi' sampèyan ta' èkalako jhâ' ta' napa, kèng ghulâ usul sanèka. Empèyan kan mangkèn andi' tana bânnya', ta' èngghi? Empèyan nè tor kadhâng, mon è Bhângkalan. Orèng mon andi' tana 5 lokè', biyasana sanèka mon è Bhângkalan. Arè dhing kakè su, dhing kakè mat, dhing kakè dâ, arè dhing kakè mo. Maèla ghellâ' jhâ' ghuwâ. Arè dhing kakè, dhing kakè, dhing kakè, dhing kakè. Arèya, rè. Arè ghâbây tana, arè ghâbây rabât engko' mon matè budiyân. Dhâddhi sè sèttong nèka lo' èbâghi nèka. Pagghun atasnya marèng towa. Toraè bi' empèyan. Ghu ta' tana nèka sè ètokar budiyân, sè èrebbhu'. Cangèttonga. Jhâ' ro'-noro', è dinna' jhâ' engko' wa' towan, pala cangko' mèra-mèra, pala cangko' biru-biru. Kan engko' kasombhâ. Cèng sè wa'-towa'an rèya. Arè pas nyambit. Makè wa'-towa'an jhâ' nya'-bânnya' kan, jhâ'. Makè wa'-towa'an jhâ' eppa' sè matè engko' sè abiaya nya'-bânnya'. Tana jhâ' ta' andi', cèng eppa' lambâ' tana jhâ' rèng sè abiayaè. Nyambit rèya. Iyâ makè kakè sè abiayaè, jhâ' rèng engko' sè mandi'i. Makè kakè sè aberri' pèssè, jhâ' rèng engko' sè ngalè lobâng. Sapa sè nyambelli ajâm? Mon karo pèssè mon tadâ' sè alako ta' kèra dhâddhi acara jhuwa. Jhâ' wa-matowa makè andi' pèssè makè soghi, engko' sè alako, engko' sè alako. Engko' sè ngurus sè atana' tang binè, kakè karo kèng pèssè. Abbhu, nè. Ghi' ta' ollè 40 arè la atokar satarètanan marghâna tana sè èrebbhu' ka bârâ' ka tèmor. Ghulâ usulla. Yu, sanèka empèyan mon andi' tana mangkèn ghi' odi', empèyan tanana sampèyan nè hibbâ'aghi, hibbâ. Bânnè waris, bânnè warisan nèka. Bânnè èwakofaghi, bânnè èwasiataghi, èhibbâ'aghi. Ngangghuy hibbâ lafadhdhâ. Tana rè hibbâ'aghi kabbhi, bâghi kabbhi ka ana' ngangghuy hibbâ. Arè èhibbâ'aghina ka kakè sè wa'-towa'an, arè hibbâ'aghina, arè hibbâ'aghina, arè hibbâ'aghina, Cong, arè bârâk èhibbâ'aghina ka kakè. Dhâddhi engko' ta' andi' tana sadhâjâna, arè tanana kakè kabbhi tang na'-ana' jâ. Jâ kèng engko' dinah, Cong, ko' ngamponga atanè, yâ. Mon ko' ghi' odi' jâ' rèng engko' rèng towana, mon ta' alako ta' nyaman. Dhâddhi engko' mon sèyang kodhu nemmen kacang, malem nemmen kacong. Dhâddhi engko' jâ. Mara pèrèngngaghi, Bu. Dhâddhi empèyan nèka, her, rebbhu tanana.